Salut à tous les amis, c'est Fischer, que vous soyez du matin, de l'après-midi ou du soir quand vous voyez cette vidéo, j'espère que vous allez tous très bien écouter, moi ça va être quelqu'un. Aujourd'hui les amis, nous nous retrouvons sur Mario Kart 8 Deluxe avec les DLC. Souvenez-vous, la dernière fois, nous avons fait la coupe Champi Doré et la coupe Maneki Neko. Du coup, on va pouvoir continuer les autres coupes. Et du coup, j'avais dit comme la dernière fois que j'allais jouer Skyrex et Koopa. Donc du coup, je vais commencer par Skyrex. Alors. Voilà, pour bien représenter Bowser. Alors, du coup, il reste la coupe navet et la coupe hélico. Du coup, c'est parti, on va commencer par la coupe navet avec Escapade new-yorkaise, Circuit Mario 3, Dessert Calimari et le flipper Waluigi. Et bienvenue dans la coupe de navet avec l'Escapade new-yorkaise. Oh là là, mais sérieux. Oh là là, mais j'en avais déjà parlé du graphisme. Enfin, j'avais dit esthétisme ou autre chose. Mais s'il vous plaît, faites un peu plus correctement. Les barrières sur les côtés, là, les barres, elles sont légèrement sur la gauche. Elles sont légèrement en diagonale. Enfin, vous voyez pas très bien, mais... Alors, chose positive, la musique est plutôt cool. Oh là là, attaqué par son propre maître. Bon, je vais monter un peu plus le son. Et voilà. Oh, laissez-moi. Alors. Ah, les taxis new-yorkais. Je suis sûr que le terrain va encore se modifier. Donkey Kong The Best Musical. Du coup, on doit être vers Central Park, un truc de ce genre. Mario Work Great. Attention, sur le bus. Sur le bus. Ça fait penser un peu à... je vais le temps un peu. Voilà. Ça fait penser un petit peu à Mario Odyssey, au moment où il va dans la ville. Ouais. Franchement, les... Un point trop. What? Qu'est-ce qu'il fait? Wow! Ah, carrément, on va dans un hôtel. Oh, putain. Ah ouais, c'est ça, c'était quel dernier? Bon, bah ça va, franchement, la musique est plutôt cool, ça va. Allez, c'est parti pour le circuit Mario 3. Bienvenue au circuit Mario 3 de la Super NES. Il n'y a pas grand chose. Ah, c'est un circuit normal, quoi. C'est un circuit tout comme. Hein.
circuit normal, quoi. On reste toujours les pièces, hein. Là, il y a toute la nostalgie. Bon, le problème, c'est que voilà, c'est pas. C'est un circuit qui est banal, quoi. Il n'y a pas d'antigravité, il n'y a pas de. Il n'y a pas d'antigravité et il n'y a pas non plus de. Tout ce qui est aérien ou aquatique. Ils auraient pu rajouter peut-être un truc anti-gravité comme ils ont fait pour Super Mario Galaxy, pour le circuit Mario 2. Parce que là, c'est quand même un peu. Mou, hein. Hop là, c'est de poisson là. En revanche, celui-là en 200, là, il va falloir bien maîtriser les virages. Surtout celui-là, là, celui que je viens de faire, le tout petit, là. Soit commencer à déraper avant, ou alors faire quelque chose. Je sais pas si j'ai touché quelqu'un, je crois que j'ai peut-être touché Roy. Oh ça va, bon c'est un circuit banal, hein, tout à fait standard. Allez c'est parti pour le désert, Kalimari. Oh yeah, bienvenue au désert Kalimari. Et oui, c'est gouverné par les Mascas. Alors ça fait très vieux de voir ça. C'est un bon vieux circuit aussi. Il y a un train. Sur 3DS, il était d'ailleurs. C'est dommage, ils auraient pu rajouter, je sais pas, un petit côté avec un peu d'eau à ce moment-là. Mais bon, il faut quand même respecter des fois les circuits. What? Il y a un truc Mario Kart de l'autre côté. Non, on va aller sur les rails. De prendre le truc là. What? Wouh! Oh, mais carrément on est devant le train. Ah c'est bien, ils ont rajouté un peu de la nouveauté. Ça va bien avec Metro Combat. S'il y a un train en revanche là. C'est trop marrant parce que tu vois tous les ordi là, on dirait qu'ils bug, etc. Ça, c'est de la flûte de pan, ça, non? Comme instrument. Si, c'est ça. Alright. Et allez, c'est parti pour le flipper. Waluigi number one. Every go. Waluigi pinball.
Ah là, les vieux souvenirs de la DS. Ah oui, c'est vrai, et quand on voulait avoir quand les objets, c'est carrément des bruits de flipper. Ils auraient pu rajouter le côté un peu anti-gravité à ce moment-là. Les vieux souvenirs. Ah ouais, c'est... Aïe. Quoi? Attendez. Il n'y a pas eu le bruit? Oh non, je suis ultra dégoûté. Ils ont pas mis le bruit du flipper quand tu entres dans le flipper, c'est comme sur la Nintendo DS. Oh non, je suis dégoûté. Ils auraient pu tellement le rajouter. Alors, 50 c'est long, hein. C'est vraiment chiant. Ah mais putain. Ah ok, ça fait rien du tout. C'est réaliste. Failli me prendre le bout. J'ai oublié de le faire moi parce qu'il n'y a pas de nostalgie sinon. Comment ils ont pu rater ça, franchement? Nintendo. C'est dommage aussi que pour les bruits de pièces, ils auraient pu rajouter, je pense, vous savez, un truc de jackpot. Quand on arrive à 10 au fur et à mesure. En revanche, ici, pour farmer les pièces, c'est pas mal ça. Oh bah voilà. Bon. Ah, il y a quand même point négatif sur ce niveau. Hein. Les bruits, ils ont oublié le bruit essentiel. C'est quand tu sors du flipper, normalement, c'est comme si tu faisais un retry, quoi. Ah, je suis quand même dégoûté, hein. Après, le circuit est bien, je dis pas qu'il est nul en soi, mais il est bien. C'est juste qu'il manque ça. Tu peux pas louper ça. Bon, espérons qu'ils ont... Oh, l'épervier. Oh, en plus, ça va être... Bon. On va passer sur la coupe champi, Nico, avec Sprit à Sydney, Pays Neigeux, les gorges champignons et la cité Sardais. C'est parti.
Et bienvenue à Sydney. Oh yeah. Le pays le plus dangereux qui existe sur Terre. En termes d'animaux sauvages, je parle. Oh là là. Après, c'est beau, hein, Sydney, je pense. Hein. Et la musique, elle est bien. Ah là là, attaqué par ses propres confrères de carapace. Quand on y pense, Koopas, il prend une carapace, il jette un frère, quoi. Un frère d'armes. Ok, il y a un truc là-haut. Oh, ça sent, on va devoir faire demi-tour. Hein. Ok. On entre dans un bateau, on sort. On est sur une baie. Ok. Après, je connais pas tout des pays. Je pense que ça doit être une baie très connue de Sydney. Je ne saurais vous dire. Je connais pas assez Sydney. Here we go! Woohoo! Tiens, on a fait demi-tour. Ça, en revanche, je sais que ça, c'est très connu de Sydney. C'est un opéra, c'est l'opéra de Sydney, ça. Oui, oui, c'est ça. J'ai eu confirmation en régie. Elle est stylée, la map. Aïe. Et on repasse quand tu parles d'affection. Oh non, non, c'est scandaleux ça. Vous auriez pu quand même faire des persos en 3D. Alors, dehors, ils y arrivent. À l'intérieur, ça marche pas. Nintendo, s'il vous plaît. Bon. On va voir ce que ça va donner avec le deuxième circuit. Bienvenue au pays neigeux de la Game Boy. C'est vieux ça fait longtemps. La première fois que j'ai joué c'était sur la Game Boy Advance. Là, je vais essayer de m'en souvenir. What? Ah, il tombe. Tatin. Ah, ça, en revanche, la musique, elle est cool. Ça, je la reconnais, la musique. Ah, les dés. Ah, c'est parce que comme ça glisse. Ok. Et des pingouinos. C'est génial. Bon, je trouve quand même ils ont bien rénové certains circuits. Oh, je le loop, c'est vraiment chiant. Je trouve que le bloops, c'est quand même celui qui sert à rien. C'est quand même maintenant devenu le Joker qui sert à rien.
Parce qu'on voit pas l'utilité. Ça veut juste les adversaires, c'est tout, mais ça sert à rien. Oh, oh. Bonjour. Et on retrouve les mêmes bonhommes de neige. J'avais pas remarqué, c'est les mêmes bonhommes de neige que sur la Game Boy. Les mêmes. Alors là, il va falloir un bon véhicule pour cette map en 200. Ça glisse tellement, ça glisse tellement, ça glisse tellement. Fireball! Allez, let's go! Et franchement, ça c'est une bonne remasterisation, je trouve. Il est beau visuellement, la musique elle est bien refaite. Franchement, il y a tout qui est bien là. Allez, c'est parti pour les gorges champignons de la Wii. Et bienvenue dans les gorges champignons. Ah là là, ça rappelle les souvenirs de la coupe champignon de la Wii. Avec les gorges champignons, c'était le 3e circuit. Et après, t'avais l'usine Todd en 4e. De la coupe champignon de la Wii. Et il y avait un bug, je m'en souvenais, il y avait un bug pour les contre-la-montre, etc. Il fallait aller sur... Vous voyez, au tout début, bah, je vais vous montrer. Ah là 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 là, c'est trop bien. Ah, c'est devenu un champion normal, ok. Ah, c'est trop bien, ils ont rajouté le champignon deltaplane. Ça c'est bien ça aussi. Vous voyez la colline là, à gauche, juste à gauche. Il y avait un bug où on pouvait faire... C'était pour le speedrun. Mais il y en avait plein de toute façon, des bugs dans tous les Mario Kart. Pour pouvoir gagner, griller un peu de place, etc. Oh la violence! Koopa qui a utilisé un congénère pour frapper un Goomba. Quelle violence! Ah. Ça c'est pas sympa ça. Yes! Toujours aussi cool ce circuit. Allez, c'est parti pour le nouveau circuit du DLC numéro 2. La cité sorbet! Oh là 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 là, toutes ces glaces, ça donne envie! C'est bon une bonne glace en plus. Bien au frais là, en plein été, même en hiver, c'est très bon. Alors là, c'est un circuit que je connais pas. C'est parti! Ok.
Ah, les poteaux, c'est des... Oh là là, c'est trop bien fait. Bon, en 50, c'est pas très cool, mais bon. À cause de la vitesse, mais je pense... Oh là là. Faut dire quand même, dans les mondes Mario, il y a ça, genre des pays qui sont comme ça. Vous imaginez un truc qui ressemble à ça? Oh la vache. On glisse sur les glaçons. Ah, c'est carrément un restaurant, j'avais pas vu. Ice Cream Factory. Avec le lait des vaches Moumeu, de la ferme Moumeu. Ouch. Ah, c'est trop bien, je vais au centre. On va partir sur la gauche. Ah, tu m'étonnes que je vais plus lentement, je vais pas. Je casse. Oh la vache. Oh la vache. Ah ok, il y a un truc en dessous même. Et la musique elle est cool, hein. Lol, ils ont même un hélicoptère glace. Ah, on peut carrément faire comme ça. Et il est cool, hein, franchement. Ces circuits là. Oh là là, le dessert là. On dirait un fraisier à la base. On dirait un fraisier glacé, c'est trop bien fait. Donc, évidemment, la fameuse glace bleue qui n'existait pas. Oh non. C'est stylé. Yoshi Ice Cream. Et franchement, ce circuit-là, franchement, il est grave cool. Il est grave cool. Et bienvenue dans les résultats de la Coupe Championico. Comme vous pouvez le voir, nous avons vu Koopa en train de jeter ses congénères. Comme vous pouvez le voir, il les a complètement jetés sur ses ennemis. Mais il a quand même réussi à montrer, grâce à son bolide, qu'elle n'est pas trop vite, alors que ça disait qu'il allait vite. Mais bon, regardez-moi ce commentaire, sérieux. Ah, le 50cc, s'il vous plaît. Bon. Bon, au moins, on a fini tous les 50cc. Pour l'instant, en attendant, parce que tous les circuits ne sont pas sortis. Donc, il va falloir attendre. Oh bah cool ça. Non, là on a fini. Alors... Ouais, je pense après je vais prendre des persos que j'aime bien jouer comme Mario Tanuki. Du coup là après c'est le 50. Ça va être le 100cc avec la coupe turbo, Maneki-Neko, navet et hélico. Mais ça, ce sera une prochaine fois évidemment. Faut savoir également que j'avance aussi sur le contrôle. Voilà, je tiens à vous dire. Bon, en tout cas franchement, il y a certaines courses, franchement elles sont très cool, d'autres qui malheureusement ont perdu un petit peu leur estime, hein, à cause de petites choses oubliées ou bugs graphisme, mais bon. J'espère qu'ils vont soit régler ça dans peut-être une mise à jour pour bien peaufiner, ou alors
sinon ça va rester comme ça. Bon. En tout cas les amis, j'espère que la vidéo vous a plu. N'hésitez pas à vous abonner, à lâcher un petit pouce bleu. On se retrouve pour une prochaine vidéo. Je vous dis ciao.